Aprenda Mapuche. Primeras lecciones de idioma mapuche o mapudungu. Por los profesores mapuches Gabino Curigüentro y Wenceslao Norín. Música del conjunto Lemunantu de Concepción. Mari Peñi. Mari Peñi. Takui vi. Cakui Peñi Chumleimi. Melen. Emi kai. Inceka Kamel Kalen. Ngelachem Sumurume. Eita kumari muta dei Peñi. Kini adamelen. Primera lección. Shalin. Saludos. Peukayan. Despedidas. Pentekun. Saludos de cortesía. Koyautun. Discurso. Waupin. Discurso entre jefes. Mari. Buenos días o buenas tardes. Kumela kaimi. ¿Cómo estás tú? Mai. Sí, bien. Emi kai. ¿Y tú cómo estás? Peukayan. Nos volvemos a ver. Kanti peukatayu. Otros días nos volveremos a ver. Felei. Está bien. Pentukun. Es un saludo tradicional del mapuche, ya poco conocido, interpretado especialmente en visitas, siendo aún del mismo lofche o comunidad. Lo mismo se hace al despedirse. Koyautun o Weupin. Es un saludo al estilo de un discurso, que intercambian entre caciques o loncos o sus representantes en su ausencia, siendo escuchado por todos los lofches con mucho respeto. Su tiempo puede prolongarse por horas, según los oradores, no siendo interrumpido por nadie. Hasta un estornudo sería considerado de poco respeto. Epu adamelen. Segunda lección. Ramtukan kayodengun. Preguntas y respuestas. Inaipingimi. ¿Cómo te llamas? Cheutuimi. ¿Dónde vives o de dónde eres? Inaitamichao. ¿Quién es tu padre o tu papá? Suntenri pantuniimi. ¿Cuántos años tienes? Inchanian mariquiñe. Yo tengo 11 años. Cheu kudaukimi. ¿Dónde trabajas? Kudauken mapuna fiumeu. Yo trabajo en Ferrocarriles del Estado. Kumewentru. Buen hombre o buena persona. Wesawentru. Mal hombre o mala persona. Kumemalen. Buena mujer o buena persona. Wesamalen. Mala mujer o mala persona. Kimlai. No sabe. Rumekimi. Sabe mucho o demasiado. Koilache. Persona mentirosa. Koila. Mentira. Feiñei. Verdad. Feiñelai. No es verdad. Weñefe. Ladrón. Weñekelai. No es ladrón. Kla adamelen. Tercera lección. Rakin. Contar. Para aprender a contar en mapudungun es básico memorizarse del 1 al 10, porque eso va a ser la base para que puedan aprender a contar hasta miles. Y aquí daremos un pequeño ejemplo para que ustedes puedan comprender el sistema del mapudungun. Kiñe. 1, Epu. 2, Kula. 3, Meli. 4, Quechu. 5, Cayu. 6, Reule. 7, Pura. 8, Aya. 9, Mari. 10, Mariquiñe. 11, Mari Epu. 12, Mari Kula. 13, Mari Meli. 14, Mari Quechu. 15,
Maricayu, 16, Mari Regle, 17, Maripura, 18, Mari Aya, 19, Epu Mari, 20, Epu Mari Quiñe, 21, Epu Mari Epu, 22, Kula Mari, 30, Meli Mari, 40, Quechu Mari, 50, Cayu Mari, 60, Regle Mari, 70, Pura Mari, 80, Aya Mari, 90, Pataca, 100, Epu Pataca, 200, Kula Pataca, 300, Meli Pataca, 400, Quechu Pataca, 500, Cayu Pataca, 600, Regle Pataca, 700, Aya Pataca, 800, Paranca, 1000. Meli Admelen, Cuarta lección. Yagel, Comida. Kofke, Pan. Enyum Kofke, Pan caliente. Atreu Kofke, Pan frío. Iwin Kofke, Sopa y pillas. Kochi Kofke, Pan dulce. Kotin Kofke, Pan tostado. Cachilla, Trigo. Cahuella, Cebada. Alfida, Arveja. Awar, Habas. Dengul, Porotos. Caco, Mote. Caco Cachilla, Mote de trigo. Tocoye, Bebidas. Pulcu, Vino. Mudai, Vino mapuche. Kelupulcu, Vino tinto. Liupulcu, Vino blanco. Cochipulcu, Vino dulce. Co, Agua. Hace mucho tiempo que existo. Jacovinimlen, Kuivinimlen apuen, aku minga puinka, ya pu penyi, ya pu maye, ya pu lamien, ya pu babai, nian ngani temu karoti, nian ngani rumah karoti ya puan, nian ngani puan lagi, cuat tavin ngawin ka, itu ya win traun mau. Upenyi pu maye, upenyi pu babai. Kelapataka dibantu, jawaban ngawin ka. Kelapataka dibantu, nopan ngawin ka. Watengani tamu karoti, watengani lumak karoti apan. Watengani vanri, ilkangnya kelunga wingka, tawatur kelunga buwingka, ilkangnya kelunga wingka, tawatur kelunga buwingka. Chod kurameo, trayan komeo, kabayan to mapaneo ni chod kuranga wingka, trayan komeo. Jai mateneo ni chod kuranga winka, chod kurameo, trayan komeo, kabayan tuñ mapaneo ni chod kuranga winka, trayan komeo, jai mateneo ni chod kuranga winka. Ahorita te ibu peñi. Quechu Admelen. Quinta lección. Furen Kapu Wanui.
parientes y amigos. Chau, Papá o padre. ñuque, Mamá o madre. fotem, Hijo. peñeñ, Guagua. huentrucoñi, Hijo hombre. domocoñi, Hija mujer. peñi, Hermano. lamñen, Hermanas. maye chau, Padrastro. maye fotem, Hijastro. maye ñahue, Hijastra. yaya, Suegra. chercuy, Suegro. nillan, Cuñado. huenuy, Amigos. cume huenuy, Buen amigo. huenuy wen, Entre amigos. huenuy cachefe, Amistoso. caiñe, Enemigo. winca. Extranjero. Cayúa de Melén, Sexta lección. pu uy ulmen, Nombres y apellidos totémicos. huente milla, Sobre el oro. huente cura, Sobre la piedra. huente cona, Sobre el soldado. huenupi, Dijo en el cielo. huenupillan, Espíritu del cielo. huenuche, Gente del cielo. manquepi, Dijo el cóndor. manquilef, Cóndor corredor. marilef, 10 corredores. marifilu, 10 culebras. caifucura, Piedra azul. caifulen, Estoy azul. catricura, Piedras cortadas. covquecura, Pan de piedras. liempi, Dijo blanco. liuncop, Copihue blanco. liucua, Piedras blancas. lipian, Diré blanco. pichun, Plumas. pichulman, Pluma del cóndor. pelantrau, No ver el traro. penco, Ver el agua. chanamilla, Oro botado. chanalepe, Están botado. chanacura, Piedra botada. tren, Cerro alto que sirvió de salvación para el diluvio. taleu, Varios golpes. Ejemplo campana. talcahuano, Cielo tronador. regle adamelén, Séptima lección. cuyin ka uñem ruca, Animales y aves domésticas. trewa, Perro. domo trewa, Perra. coñin trewa, Perra parida. huetrewa, Perrita nueva. ñaiki, Gato. mansun, Buey. domo mansun, Vaca. auca, Caballo. domo auca, Yegua. ufisa, Oveja. capra, Cabras. saiwe, Cerdo o chancho. achawal, Gallina. alca, Gallo. pafu, Pavo. patu, Pato. cansu, Ganso. curam, Huevo. dañe, Nido. pura adamelén, Octava lección. cuyin ka uñemaucan, Animales y aves salvajes. nahuel, Tigre. trapial, León. panquil, Leona. luan, Guanaco. nguru,
zorro o zorra, Mara, liebre, Canín, jote, Manque, cóndor, Choique, avestruz, Chaul, queltehue o treile, Chiucu, tiuque, Caucau, gaviota, Raquín, bandurria, Fuzú, perdiz, Rahuinma, choroy, Clilque. cernícalo. Allá Adamelen, Novena lección. Antu Cuyen, Sol y los astros. Antu Sol o días. Cuyen, Luna. Huecuyen, Luna nueva. Purcuyen, Luna llena. Wanglen, Estrellas. Wenu, Cielo. Uñelfe, Lucero. Cherufe, Cometa. Pnonchoique, Las tres Marías. Pun, Noche. Ellapun, Crepúsculo. Buliwen, Por la mañana. Cumeantu, Día bueno. Chomu, Nube o nublado. Arreantu. Día caluroso. Marie Admelen, Décima lección. Pikun Willy, Norte-sur. Pikun, Norte. Willy, Sur. Tripaweantu, Este. Lafken, Oeste. Kuruf, Vientos. Mau, Lluvias. Anken, Sequía. Wenu, Arriba o el cielo. Nau, Abajo. Ple, Hacia abajo o hacia allá. Wente, Por encima. Minche, Por debajo. Puelche, Llegado al oeste. Puelmapu. Al otro lado de la cordillera de los Andes. Mariquiñe Admelen, Décima primera lección. Uiche, Nombre de personas. Lev Charu, Traro veloz. Calfulican, Talismán azul. Quechuantu, 5 días. Liucoyam, Roble blanco. Chucupel, Cuello arrugado. Chodpankel, Leona amarilla. Colulonco, Pelo rubio. Columalen, Mujer rubia. Chelquechewa, Piel de perro. Namunchewa, Pata de perro. Cachulelfun, Campo cortado. Cachucura, Piedra cortada. Loncomilla, Cabeza de oro. Lonco Nahuel, Cabeza de tigre. Lonco Cura, Cabeza de piedra. Cupayman, Cóndor venir. Tapichun, Pluma grande. Cupayman, Viene el cóndor. Payalef, Correr de espalda. Kelulapi, Plumas doradas. Antulef, De días correr. Rayman, Flor del cóndor. Liuche, Gente blanca. Chipailef, Salir corriendo. Kulakewan. 3 lenguas.
Mariepu Ademelen. 12ª lección. Chenielu Tolple. Personas, parte del frente. Lonco. Cabeza, Calonco. pelo de la cabeza. Tol. Frente, Gañin. cejas, Umi. pestañas, Ñe. ojos. Curalñe. Niña de los ojos. Naugle. Lágrimas, Yu. nariz, Wan. boca, Kewun. lengua, Wilper. labios, Ketre. barbilla o pera, Chalchi. mandíbula, Pilun. orejas, Pel. cuello. Chenielu Friple. Personas, partes de atrás. Topel. Nuca, Yancáforo. hombro, Furi. espalda, Charitue. cintura, Rigun. caderas, Chang. piernas, Luku. rodillas, Wilwa. pantorrillas, Palipali. tobillo, Chumu. talón, Namun. pie, Changel. dedos, Willy. uñas, Changel Namun. dedos de los pies, Changel Ku. dedo de las manos. Calfulicán, Ule chantu, kure alu, kayulikan. Ule chantu, kure alu, kayulikan. Châu mapu, yeme mi, kayulikan. Châu mapu, yeme mi, kayulikan. No me laken, yeme. No me laken, yeme. Chumailanta, yeme mi, kayulikan. Chumailanta, yeme mi, kayulikan. Kudelu, yeme. Kudelu, yeme. Ule chantu, lolo lelka, yantani, pigan paliwe. Ule chantu, lolo lelka, yantani, pigan paliwe. Ingkat buelmu, tanah bai mi. Kayat buelmu, pengaluai mi. Kayat buelmu, pengaluai mi. Kayulikan. Ule chantu, wewe neunga kayulikan. Wewe neunga kayulikan. Ibingnya tatakannya. Hei tadi, malunya impanyi. Kakinya. Kayulikan, mari ciwo. Epeu. Son cuentos maravillosos que contaban nuestros antepasados. Generalmente
los contaban en las noches de inviernos, a orillas de un gran fogón, donde generalmente se reunía toda la familia, primos, sobrinos, parientes, todos, en la cual los jóvenes escuchaban pero con mucha atención. En esta oportunidad vamos a relatar un epeo y que consiste en lo siguiente. Se trata de una joven mujer que se convirtió en sirena. Le ocurrió a una joven mujer que acostumbraba ir a lavar sus prendas a un río. Y un buen día ocurrió algo muy extraño. Ella desapareció repentinamente. Huentrusumpal, o un hombre sireno, la había raptado para hacerla su esposa. La dueña de la hija, la mamá, muy preocupada, la vino a buscar al río. Lloraba mucho la viejita. Todas las mañanas se iba a llorar a orillas del río. Al cuarto día se dio a conocer ya convertida en sirena. Entonces fue a hablarle a su madre y le dijo: yo ya soy señora de Sumpal, del hombre sireno. Tienes que dejar de llorar. Él te vendrá a pagar por mí. Entonces una vez la fueron a visitar a su casa. Llegaron convertido en matrimonio. Le llevaron una gran cantidad de pescados. Ese fue el pago. Estuvieron muy poco rato en su casa. Entonces dijeron: nos vamos, y desaparecieron. Hasta aquí llega este cuento. Millatún lanmeu ta Valdivia. Millatún por la muerte de Valdivia. Mari pupeñi kapu lamien. Buenos días, hermanos y hermanas. Arauco moñen palei, mari chihueu. Arauco vive, 10 veces vencedor.
Feula, Laita Valdivia. Adó, Laita Valdivia. Ahora muere Valdivia. Llevamos a Valdivia bajo el árbol sagrado del canelo. Era un día azul de lluvia, la mañana con fríos, filamentos de sol deshilachados. Toda la gloria y el trueno turbulento yacían en un montón de aceverío. El canelo elevaba su lenguaje y un fulgor de luciérnaga mojada en toda su pomposa monarquía. Luego golpeamos el rostro enemigo, más luego cortamos el valiente cuello. Qué hermosa fue la muerte del verdugo, qué hermosa fue la sangre del invasor. Luego en el pecho entramos una lanza, extrajimos el corazón sangrante y lo repartimos como una granada a cada uno de nuestros conas. Pemi china en tina fin piuqueta Valdivia, trata ni whatsapp piuqueta winca, ya futa viman pocona, pemi utane wen yain, mapuche tabla yai. Entonces yo hundí los dientes en aquella corola, cumpliendo el rito de la tierra. ¡Neche! Dame tu frío, extranjero malvado. El enemigo tre winca huedache. Dame la guerra que trajiste. El enau canta mía culú. Dame tu caballo y tus ojos. El enemigo caca y miñe. Dame la lengua del caballo. El entami que guanauca. Dame la madre del maíz. El entami yuquegua. Dame la tierra sin espinas. El entami mapuñ en Oguayún. Dame la paz vencedora. El entami en Cabuaguafín. Dame el aire donde respiras. El encorcheutamine yuquem. El canelo, el señor florido. Tañi foye. Chao, rayu lelu. Neche. Canción de combate. Leliwan mutrian mapu. El caño que vale que chal. Mapuche en
danzas. El caño que pali huacube, Mapuche mostró inocente. el caño que pali yasquén, Mapuche dijo, Nukup Huahuapín.